E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. Mi oyente bo nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i esunnan ku lo yega tambe den sintonia. Awe era nobo un biaha mas den bo kas, den bo outo, tur kaminda ku bo tin radio. Era nobo pa Kòrsou, pa Curaçao. Huntu ku abo, programa 2299, awe diesnuebe di februari 2026. Awe nos tin dos dos tema, dos tópiko ku nos ke papia riba dje, pero promé ku nos drenta, Drusela Mauras, bo nochi, danki pa bo sintonia. Mi ke duna Romeo tòg un ratu promé ku mi ami kuminsá papia riba e promé tópiko òf tema ku ta e idioma di papiamentu. Pa Romeo duna tambe su saludos pa nos por sigui dal bai ku e programa. Un felis anochi pa tur nos radio i teleskuchanan. Esnan ku ya ta den sintonia kaba, esnan ku lo drenta den sintonia un bon bini den bosnan programa. I manera Hugo a bisa nos tin dos tema sumamente interesante di interes pa nos papia riba. Danki Romeo. Nos tin nos ta partina den enseñansa i edukashon. Tur tin di haber ku enseñansa, tur tin di haber ku edukashon. E promé tópiko riba papiamentu. E siman aki a dekretá komo un siman pa papiamentu. Un siman pa papiamentu. Ho e papiamentu ta di nos e ta. Kon bo ta dediká solamente un siman na papiamentu? E mester ta tur dia. E mester ta un parti di nos. E mester ta di nos. Pasobra nos ta bisa tur bia di e kosnan ta di nos, tòg? Di nos e papiamentu ta. Anto ora nos tin ku para riba tambe pa hasi esaki, no solamente un siman, pero tur dia den henter aña. I ta manera nos tin un menospresio, un menospresio pa nos idioma. Kaminda nos, na lugá di hasié un kos kompleto, nos ta hasié pida pida i lubidá riba dje. Despues di e siman aki, nos a lubidá riba papiamentu, riba kiko e papiamentu mester ta pa nos den totalidat den e pueblo aki. Anto mi ta bisa, Manera nan ta bisa na hulandes, een druppel op een gloeiende plaat. Ken e papiamentu ta un gota, un gota den un panchi kayente. Ken e e gota ta bai, no ta sobra nada mas di e gota. Pues esei ami por kalifiká e siman di papiamentu. Huug Lopez. Mi ta kere ku bo no a komprondé e kos bon. Bo ta bisa òf nan ta bisa un siman papiamentu, loke nan ke men ta papiamentu un siman. Sí. Nan ta keda papia, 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 nada no ta pasa. Nada no ta sosodé. Anto einan nos tin ku yega, einan nos ta bai. Wewe Koos bo nochi, Zaira Koster bo nochi. Danki pa bo sta sintonia. Manera bo dal e e clavo riba su cabeza, Romeo. Papiamentu un siman, un siman papiamentu, ya. E manera ta bisa, e gota den, e gota den e panchi cayente. E gota a bai. Ku e papiamentu tambe a bai. I esei a sosodé durante tur e añanan ku nos ku a pasa. Ta manera nos no tin vishon riba nada. Nos no ta wak futuro. Nos ta wak solamente awor aki un ratu i despues nos ta lubid'é atrobe. Awor nos tin ku wak nos futuro. Nos tin ku wak kiko, pakiko nos tin papiamentu i kon el a yega, ke historia nos tin ku bai bek aden. Historia di papiamentu. Henry Corrades, saludos na Filipina. Anto mi ke kuminsá riba e parti aki, e artíkulo ku ta pará den lei. Den lei tin skibí. Onderwijs, enseñansa, is een aanhoudende zorg van de overheid. Ke men un maneho di nos enseñansa kompleto. Kontinuo. Kontinuo, si. Un kuido kontinuo di. Kontinuo den nos, pa nos pueblo. Pa nos pueblo. Ke men enseñansa mester tei. Anto hunt enseñansa ta kos ku bo ta siña, pero e edukashon ta e totalidat. Pero awe nos ta kohe solamente e parti di idioma aki, nos idioma papiamentu. Kaminda nos ta ripará ku enseñansa òf tur kaminda Nos ta tin toleransia. Semper bai den tur kos tin toleransia. Anto e toleransia, e konsekuensia ta konflikto, bringamentu. I si nos bai bèk den historia, laga nos kohe historia un ratu. Diesnuebe shete sinku, diesnuebe shete sinku, Na Kòrsou aki ta tin un wèlga di tres siman. Tres siman. E wèlga di Sitek. Anto den e wèlga di Sitek ei, un dje puntonan importante, ta tin tres punto, pero nos ta kohe solamente e punto aki, e punto di papiamentu tambe a hunga un ròl. Esei tambe tabata un di e puntonan ku a lucha p'e, pa nos por haña nos, pa nos por para riba, pa nos mira ku en bèrdat nos papiamentu ta di nos. Amalubi ta bisa, Wak, wak mi oloshi pa mi, ku den diesinku minüt mi mester kaba ku e parti aki. Pues, pa idioma, nos idioma papiamentu. Anto nos ta mira ku durante e tres simannan ei den e lucha, atrobe nos a mira un bringamentu, gobièrnu kontra di Sitek i tur otro hende a keda para leu. Anto ora nos wak mas leu, nos ta mira ku ora Sitek a lucha pa papiamentu i despues papiamentu den skol, nos haña turbulensia, nos haña un kontroversia di nos direktivanan di skol. Pasobra ta hulandes mester tabata e tempu, e tema. Hulandes nos mester papia na skol, hulandes nos mester papia na tur kaminda. Kordando e parti di kolonalismo. Antes fraternan tabata bati bo si bo papia papiamentu den kurai skol. Pasobra ta hulandes nos mester a papia. Awe ainda e kos ei ta hungando un ròl. Kaminda hulandesnan ta bini kinan, nan no ta siña e hulandes, e papiamentu, anto mi tin ku bisa, nan ta fertek di siña papiamentu pasobra nos mester papia hulandes ku nan. Pero nos bai Hulanda, nos mester papia hulandes i maske nos papia papiamentu nan ta forsa nos di papia papiamentu. Wèl, meskos nos tambe mester hasi aki. Anto, lòs for di esei nos ta mira den nos gobernashon unda enseñansa tabata pará. Den tur gobernashon ku a pasa nos a mira ku e último ministerio ku ta haña e balor ta enseñansa. Dikon? Pasobra den enseñansa bo paña voto. Sí. Pasobra mi no por logra haña voto pa ku enseñansa, anto no wòri ku enseñansa, e ta bin na último lugá. Gilbert Espacia, hopi tempu Gilbert. Ronald Ignacia tambe, bonochi. Ke men, nos enseñansa, laga mi hus'é dje forma aki, semper tabata un kopia di e sistema hulandes, i ainda e ta. Ki dia nos yega na nos enseñansa di Kòrsou? Kon nos ta siña nos muchanan? Kon nos ta siña nos hóbennan pa en bèrdat ta digno, ta bon, pasobra nan haña bon enseñansa, nan haña bon edukashon, ounke edukashon ta kuminsá na kas. Pero lòs for di esei, ban bèk den historia. Ora nos wak den historia, nos ta mira ku semper a tolerá i a duna toleransia na e direktivnan di skol, den sentido ku e toleransia ei asta e direktivanan di skol tabata preshoná gobièrnu pa hasi loke nan ke. Mind you, e artíkulo, Aanhoudende zorg van de overheid, ken e kuido di enseñansa mester ta di gobièrnu. Nos a tende un entrevista siman pasá di un mandatario i un inspektora ku pa mi e tabata un lembelansa, un Kuidadoso, papia kuidadoso pa no trapa riba tenchi, pa no. Tur e kosnan ei a sali for di e toleransia. Direktivonan di skol a sòru pa nos enseñansa tambe kai atras. Pero nos gobièrnu, nos gobernashon, gobernashonnan a tolerá, a aseptá. Awendia nos ta mira ke tu bai e gobernashon aktual meskos ta tolerando, ta laga e direktivnan di skol hasi loke nan ke i no ta pone un maneho, un direkshon den kua direkshon nos mester bai. Despues di esei ku e enseansa òf papiamentu a bai skol. Nos a mira ku a lanta yen komishon, yen hende, ta tin hopi lingwista ku eskritor ku tabata skibi papiamentu, pero kada un riba nan mes. Ora nos wak a base di kiko papiamentu no a haña su balor den enseñansa pa siña nos muchanan nan idioma korekto, pasobra direktiva di skol tabata sintá den stul di gobernashon. Nan tabata den sala, den kushina di Partido Nashonal. I einan nan tabata fòrsa òf pusha loke nan ta ke. I e parti di skolnan hulandes papiamentu, skol papiamentu so etc. Ta un lucha e tabata. I dor ku direktivonan di skol, sigur katóliko, tabata preshoná gobièrnu riba e parti ei, nos a haña ku nos a desviá kompleto for di e direkshon ku nos papiamentu mester a tuma lugá. Hasta nos ta mira. ku nan tabata preshoná pa e skolnan tin nan etiketa. E skolnan katóliko mester a bin den tur bario. Ora nos wak rònt na Kòrsou aki i nos wak e skolnan, tur e skolnan katóliko ta plan barí. Nan ta birando cholhouse, kaminda por hasi huso di e edifisionan di e skolnan aki. Ora nos sigui bai nos ta mira ku gobernashon, niun gobernashon no a pone pia bou pa en bèrdat mustra den kua direkshon nos enseñansa mester bai. Mi ta kòrda e tempu ya tambe ta tin un doño di korant ku a bisa, Gobièrnu por bisa loke e ke, etimológiko, fonológiko, whatever, ami ta hasié manera ami ta haña ta bon. I nunka gobernashon no a pone pia abou òf pone un direkshon riba e parti aki. Anto nos papiamentu a keda zweef. El a keda ta zweef. Te ora a bini ku en bèrdat mester yega na nos papiamentu. Si nos wak bon, Pan bek un ratu, si nos wak bon, kiko a pasa ku e muchanan? Ta tin un bringamentu di di i forsamentu di mayornan ku mester bai e skol hulandes papiamentu, pasobra e skol papiamentu no ta sirbi. Ke nan a menospresiá nos papiamentu, nan a hinka nos papiamentu den un huki pa e hulandes sigui krese. Atrobe nos ta mira kon Hulanda tabata, òf nos mes tabata laga Hulanda disidí pa nos, pa nos enseñansa, pa nos idioma, etcetera. Awor mi tin ku bisa, mi tin ku bisa ku nos tambe ta tei. Despues di Sitek, PLKP tambe tabata den gobernashon. I ami tabata medewerker di e diputado di enseñansa. E diputado di enseñansa. Kaminda tur tempu Sitek a bringa òf a lucha pa pone direktivnan di skol na nan lugá. Pa gobièrnu òf gobernashon pone un direkshon den nos enseñansa. Siendo medewerker di e diputado, mi di ta nèt un bon chèns papia ku diputado pa en bèrdat nos mustra unda gobièrnu ta pará, unda e direktivonan di skol mester ta pará i ki ròl nan mester tin pa handle e asuntu di enseñansa aki. Pero mi bos no tabata konta e tempu ei. Anto a laga tòg direktivonan di skol hasi loke nan ta ke. Pasobra ta politica mester a hunga e ora ei. Anto mi ta corda ora nos a papia di e famoso palabranan, Principio no se vende ni se compra. Principio no se vende ni se compra. E principio cu nos ta tin ei a bai sawaca. Esei tambe ta un di e motibunan pakiko m'a bira lomba pa PLKP. Ki bo kier a bisa? Mi di, Ni se vende ni se compra, kisas si se alkila. Kisas kiko? Si se alkila. Ah, no, ni esei, ni esei. Ni esei. Ke men, e prinsipio ku nos ta tin pa nos papiamentu, e prinsipio ku nos ta tin pa pone e ministerionan, e e instancianan na nan luga, caminda nos a bringa of lucha hopi aña p'e, a cay na awa gewoon. Principio no se bende ni se compra. Ke men, ke men nos a perde e bataya ey pa pensamentonan. otro. I ami mester hala kita pasobra mi no por tolerá e parti ei. Òf nos ta A òf nos ta B, pero nos no por ta AB. Anto esei ta mi pensamentu i mi ta keda kuné. I ta p'esei nos ta mira kon ketu bai dia pa dia, aña pa aña, nos enseñansa ta bayendo ketu bai abou. Mi mester a deshogá mi mes e promé parti aki. Bo tin kuater minuut mas pa deshogá bo. I mi no ta sigui mas riba e parti ei. Pero no, historia mester wòrdu papiá. E historia nos mester sa di dje. Kiko ta pasando i pakiko nos ta pasando, pasando den labativa asina aki. Nos a kuminsá, esta Romeo ku mi, nos a kuminsá duna papiamentu na den Marshe Brievengat. I nos a duna dos kurso. Nos a duna dos kurso kaminda nos a papia riba papiamentu i nos a papia riba cosa cívico. E parti cívico, kaminda e parti hurídiko i e parti sosial a bini tambe na òrdu. I ta shete siman un siklo a dura pa siña skibi i papia bon papiamentu. E ortografia ku nos mester tin. Ku awor ki hopi hende ta skibi pa loko, skibi yen kos pa loko na lugá di wak kon e kos mester wòrdu skibí. I kada bia mi ta bisando atrobe, hopi skritor, hopi lingwista, pero nunka no a bini huntu pa en bèrdat pone un liña di e papiamentu Pa en bèrdat nos por tin un ortografia di papiamentu i kon nos tin ku papia na manera na manera korekto tambe. Shete lès di dos ora, di kua sinku tabata e lès i dos tabata e ehersisionan pa sa si bo a komprondé e reglanan di e papiamentu. Pues, hopi fácil. Pero, den e entrevista nos a mira con e dos hendenan tabata ta tin miedu. O por ta pasobra nan no por a bisa e cos ta manera e ta, pasobra posicion ta hunga un rol. Sèn ta hunga un rol, pasobra bo ke duna bo lesnan, anto cobra pa e lesnan, cobra pa e loke bo ta trahando riba dje. Nos a duna e dos siklonan ei sin kobra, pasobra nos ta kere ku nos papiamentu mester ta riba e plano mas haltu na Kòrsou aki i nos tur mester tin un liña, un direkshon pa nos por komprondé i papia i skibi nos papiamentu manera mester ta. Pues, den e siman di papiamentu, un siman di papiamentu, Brengt geen zoden aan de dijk, manera nan ta bisa na hulandes. Laga mi usa e palabranan hulandes tambe pa hendenan por komprondé. Pero e kos no ta un siman papiamentu, e kos ta papiamentu un siman. Korekto, ta papiamentu nos siman. Papia, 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 nada no ta Ey, atrobe. Papia, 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 esei ta salí for di papiamentu, tòg? Pero no ta esei ta nos empeño. Nos empeño ta Papia papiamentu korekto, skibi papiamentu korekto i nos tur den e mesun direkshon, e mesun liña. Anto ora nos ta mira kon ki balor nos lo por duna na nos propio kos, e kos di nos. I si nos no por hasi esei, si nos no por pone un liña, un desishon pa riba e partinan aki, Anto e rei pió nos papiamentu ta bai pa sawaka. Ta tin un buki di oro kaminda nan ta bisa ku lingwistanan i eskritornan a bini huntu. Pero asta den e buki di oro ei tin kosnan ku no ta korekto pone. Awor nan a chèk, nan a kontrolá tur e kosnan aki pa nos sa si en bèrdat e si en bèrdat e e e papiamentu tabata bon ta bon skibí. Den e buki tin yen fout aden. Pero e minister di enseñansa e tempu ei a firma, anto pone asina un prólogo riba e partinan ei dikon mester tin papiamentu. Nos por yega tambe riba e partinan sientífiko. Un papiamentu òf un idioma bo ta siña for di kas. Bo ta bini ku e bagashi, e ekipahe ku bo tin, anto bo ta profundis'é. Nos a siña idiomanan robes. Nos a siña tradusiendo pa hulandes pa nos bai e otro idioma. Kaminda nos mester hasié direkto. Nos por papia hopi riba e asuntunan aki. Den un ora òf den un kuart di ora bo no por papia tur e kosnan ku bo ke papia. Ta p'esei nos lo bin bèk riba e partinan aki. Nos lo bai duna e papiamentu skibí i papiá den un término hopi korto. Nos ta bai organisá e partinan ei kaminda nos ta bai duna e papiamentu. Anto nos ta hasiel gratuitamente. Por ta e kontribushon òf e aporte ku hendenan lo por duna ta pa e material ku mester wòrdu buská pa usa. Pero kon e patriotismo ku ta den nos, e kurason ku ta di nos pa ku nos papiamentu ta pa nos por hasié gratuitamente pa nos pueblo haña un direkshon. Anto nos ta wak ojalá kiko gobièrnu lo bai hasi riba e partinan aki. Si e par nos parlamentu lo no por bini porfin hasiendo un trabou korekto Kaminda pone e papiamentu na su lugá den nos enseñansa. Mi ta kere te akinan mi ke yega awor aki pa ku e papiamentu i keda pendiente, nos lo bai bin ku kursonan kaminda bèrdat nos ta duna e bon papiamentu. Pasobra ora bo wak riba Facebook, ora bo wak riba Instagram, ora bo wak skibimentu den hopi di e korantnan, Anto asta e papiamentu, e papia ku nos ta papia, anto e ora bo ta kore limpi bai si bo sa kiko ta e kosnan korekto. Mientras tanto bo tempu a pasa. No, anto mi ta kaba, mi a kaba tambe. Ke men, esei ta loke mi kier a trese di e parti di idioma papiamentu, pa en bèrdat nos mira ku nos gobernashon ku ta tumando desishon mester traha tambe e leinan korespondiente pa ku e partinan aki pa en bèrdat nos haña un direkshon, porfin un direkshon. Kaminda tin hopi mas direkshon ku nos mester bai papia riba dje pa nos por yega na e era nobo ku nos ta propagando tur siman. Tur ora bai ku nos papia, nos ta papiando riba era nobo, ku ta e union ku nos mester tin, e amor ku nos mester tin pa otro pa nos por logra un mihó Kòrsou. Te aki mi parti i Romeo nos ta bai si si tin si tin pregunta òf whatever semper bai por yama sinku 27 83 56 i nos lo ta nos lo ta Honrá pa nos por duna nos kontestanan riba e partinan aki. I ora nos bini ku e kursonan, ku en bèrdat nos ta kere, nos ta pensa i nos ta konfia ku abo ku ta skuchando aki lo por akudí na e lèsnan di e kurso òf e lèsnan di papiamentu pa bo siña bo papiamentu mihó. Danki pa e parti ei i danki pa bo indulgensia, Romeo. Nos ta dal bai mesora pa e parti di edukashon den komunidat i skol i loke a lanta e dianan ultimo aki riba agresividat na skol. Pero agresividat no ta di skol so, e ta den nos komunidat den su totalidat. Mi ker a duna Romeo e parti aki pa e por papia riba agresividat i salí for di kaminda e tabata traha ku e por trese e partinan ei pa mustra atrobe kon toleransia i desishonnan ku no korekto tabata tuma lugá. Pero mi ke papia hopi, mi por laga Romeo mes papia riba e kosnan ei i nos ta bin bek riba e parti general di e agresividat ku ta tumando lugá den nos komunidat tambe. Bo sa Hugh, bonochi, danki pa e pase. Un felis anochi pa bo atrobe, un felis anochi pa nos amigu Durley ku a bai tuma un break komersial. Bin bek. Spencer. Sorry, sorry. Komunidat Rastafaria, Kòrsou, danki pa bo sintonia tambe. Dal bai. Bo a papia aworati di diferente kos i bo a asigná mi pa papia over di un tópiko spesífiko. Agresividat na skol etc. Ok, lo mi bin riba e parti ei pero. No, si riba e parti ku bo a trese dilanti tambe bo por bo por papia i trese, esei no ta problema. P'esei nos ta ei pa nos por komber. Mi ta bin riba tur dos, un tiki, un tiki over di agresividat na skol i un tiki over di toleransha. Dal bai, dal bai, dal bai. Toleransha, bo a menshoná toleransha algun bia den bo disertashon. Bo sa, nos no mester bai leu, leu den pasado. Resien, nos karnaval. Toleransha, mi no ke papia over di toleransha Ku a palabrá bou di kuerpo, no, gewoon toleransha. Den nos último karnaval ku a kaba supuestamente, si mi no ta kibuká, ayer anochi en bes di djamas anochi, pero okey, esei ta un otro chapiter, toleransha a presentá su mes. Den ki forma? Un grupo spesífiko ku ami ke bisa ku mester sa mihó, un grupo di karnaval tabata hasi algu ku ta kontra di regla i kontra di e kondishonnan bou di kual e komité a haña e pèrmit pa tene e gran marcha. Paso e gran marcha ku nos ta mira, apresiá, e marchanan riba nan mes ta mará na un pèrmit. E ta mará na un pèrmit i den e pèrmit tin kondishon. Wèl, e grupo spesífiko aki tabata falta ku e regla i falta ku e kondishonnan ku e Permit ta stipulá. E permit general ta stipulá, dado momento outoridatnan kompetente a hala nan atenshon kiko e grupo ta hasi en bes di rektifiká, no, nan ta menasá di para karnaval. Awèl, ami lo bisa par'é mi mira. Para e karnaval numa mi mira, bo ta dje, no. Anto nan a bai mas leu. Nan ta yama e minister di hustisia ku ta firma e permit, yam'é, splik'é, bis'é kiko e minister Lali Lali ta hasi, e ta yama e polisnan bisa nan lag'é bai numa, tolerá numa, no, no ku ami i nan minister lo bak lo e kos ei lo a bira un issue pasobra ami no ta tolerá. Mi no ta tuma e bevel ei ta onbevoegd, pasobra berdad ta cu abo ta firm'é, bo ta firma e regla y e condicionnan. Bo no tin e autoridad ni e clout pa bo cambi'é ad hoc. Paso nee, e no ta bay. Dus e reglanan ta keda para. E kondishonnan ta keda para si e grupo ke e para karnaval anteori e ta riba nan, no ami. Ami a kumpli ku mi trabou, m'a hasi mi trabou, abo a haña ta bon ku e trabou no ta bon hasi pa para henter un karnaval, henter un invershon di tantu miyon, es gut, dal bai. Ami ta laga bo par'é gewoon. Mi mes ta yuda bo tambe. Dus toleransha, unda nos ta bai? Kiko toleransha por trese kuné? Dus lo mi laga e parti aki. Komo un tiki kuminda di pensamentu, anto nos ta bai un ratu riba e agresividat na skol en breve. Bo sa, tempu ku mi tabata den kuerpo polisial, dado momento a lanta un un la mi yama e task force ku yama DARE, D-A-R-E, Drug Awareness etc. Lo mi no bai over na splika kiko e abreviashon ta nifiká, pero oké, a start un programa der. Der a saka algun polis ku a ser di screen, skrutiná, etc. I hasi nan der officers. Ofishalmente nan tabata kana ku nan unifòrm i riba nan unifòrm bo ta mira der officer. Wèl, e grupo ei, di kual por sierto mi tambe tabata forma parti di dje, tabata hasi un trabou tremendo. Nos ta bishitá skol, nos ta papia ku e alumnonan, etc. Nos ta splika nan e peligernan, diferente issuesnan i kon pa ser resistente kontra di tur e tentashonnan i e peligernan ku tin. E tentashonnan ta bin ku peliger, bèrdat? Bo sa tangibel tin datos, hechos, dia Sitek, Meneer Plantijn ke mi personalmente ta bai mustr'é nan tur. Nos ta sinta grita awor i elelelelele, problema, violencia na skol etc. Temporada di der no ta tin e kos ei. Mi no ta bisa ku no ta tin diskushon entre e alumnonan, pero e no ta sali feiman bira bringamentu, bashamentu di bala, matamentu, no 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 no. No ta tin e kos ei. Bèrdat? I e skol, mi no ta bis, mi no ke bisa e alumnonan, paso e skol ta e alumnonan tabata sera un un laso masha será estrecho ku e dare officersnan, anto esei a yuda prevení hopi violensia na skol, hopi violensia den komunidat, hopi agresividat, etc. Ok? Dus, mi tin un, mi no ke yam'é súplika, un sugerensia na e aktual minister di Hustisia, Bo ke hasi algu na tinu? Lanta der bèk, lant'é bèk. Ku, bon, mi mes ta un di nan ku a bai ku penshun, pero nos por yuda. Nos por duna direkshon, nos por konsehá bo, nos por yuda e direktiva di skol, e e e sindikato SITEK, nos por splika bosan kiko por hasi. Bo sa e ta mane, mi ta mi ke mir'é mane un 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 médiko, un dòkterskamer. Un pashènt, un hende, un kliente ta bin, pasobra awendia nos ta yama nan pashènt mas ta kliente. Un kliente ta bin, e ta bisa bo, bo sa dòkter mi tin doló di stoma. E dòkter ta skibi gewoon un resèpt p'e di paracetamol. Awèl e paracetamol ta fria e doló, e ta kalma e doló òf kit'é mes, pero e no ta Kombatí e síntoma e paskiko bo tin e doló di stoma ei. Awèl esei Der tabata hasi. Der ta haña e insentiva, e e indikashon ku e yui tin un doló, nos ta bai investigá di unda e doló ei ta bin, paskiko e t'ei i nos ta bai kombatí e síntoma i e paskiko. Berdad? Nos ta dun'é un paracetamol bis'é bon bai bo bini, otro luna e e cliente ta boli bin seke mesun dokter, dokter mi tin dolor di stoma toba, paracetamol kuné atrobe, asina tiki tiki dado momento e cliente ei ta bira inmuno na e paracetamol ei, anto ki bo ta hasi? Dun'é un dosis mas alto of un remedi mas fuerte. Pa kalma e doló, fine. Pero e e e síntoma òf e orígen ta bira prió. E ta sigui, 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 sigui. Dado momento nos ta yega na ata nos tin ku hasi un operashon di stoma. Kaminda e operashon di stoma ei por a ser evitá dor di trata e síntoma, e orígen di e síntoma, eliminé òf trat'é ku ta evitá un un operashon. Dus esei básikamente mi por kompará Der kuné, bèrdat? I Der tabata hasi un trabou tremendo, tremendo tra ta tin bon laso ku e skolnan, ta tin un bon laso ku e alumnonan i asta ta ta tin un bon laso ku e alumnonan su mayornan. E mayornan tabata sumamente felis, e muchanan ta komportá, nan tabata sinti un orguyo di hasi nan bèst. Tabata duna nan insentiva pa nan hasi un esfuerso, hasi bo bèst. Si bo no por mes, bo bisa mi, bo, mi no por, oké, hasi bo bèst tòg. Baña un vir, un ta nada, ba hasi bo bèst, e vir ta bira manera un ocho. Awor Romeo, der mi ta kòrda tempu ya, der tabata hasiendo bon trabou, pero dikon el a para anto? Wèl, Hug. Perdon, Jenny Tear, bo nochi, danki pa bo sintonia. Hug Lopez, dikon der a para? Si. Awèl, un bendita minister di hustisia Di un tal partido ku awendia nan a der'é te ku bichi mi ta kere a kom'é. E partido ei su minister di hustisia a haña ku polis tin mihó kos pa hasi. Mi amigu bo no ta tin mihó kos pa hasi pa prevení tur sorto di kriminalidat ku der. E ta mira e e e e pruebanan, e ta mira e factsnan, i e ta ignorá nan, bisa nan, No, tende aki, mi no sa di unda el a sali ke bright idea ei di para der, e e polisnan ei bai hasi trabou di polis, nan no ta socialwerker ku kiko, i ta un gastamentu di plaka di gobièrnu para e kos ei, ata e resultado. Ata e frutanan ei. Awe tur hende ta grita. Grita ku minister di hustisia tin ku pikia. No minister di hustisia niks. Bosan mester a para tras di e proyekto pasobra bosnan mas ku bosnan ta mira e resultado i e fruta ke ta duna. Pero bosan a disidí di. Barié kité vege gume, ok, ta bo san desishon tòg? Gobièrnu, gobernashon ta un kontinuidat. Mi amigu bon, no ta tin un un desaster mas grandi pa e komunidat aki ku nan por a hasi di para der, di stòp e programa ei. E tabata tin der Kòrsou ta tin rekonosementu te na Merka. Te na Merka. Hulanda ta sera su boka en ta bisa nada paso en tin nada di bisa tampoko. Paso der ta produsi. E tabata duna resultado. Bosan e ta bon di par'é? Es goed. A par'é, a te resultado ei. Dus meneer Plantijn, wake up! Dia bo ke mi ta sinta kombersá ku bo minister di hustisia, meneer Hato, bo tambe. Anto nan nos ta mira atrobe, manera bo a bisa ora e resultado, e konsekuensia di e stòpmentu, kon mayor ta drenta skol bai bringa ku ku mayor, ku esei tampoko no ta no por, no por. Kaminda nos mester aseptá otro, tolerá otro, soportá otro, yuda otro pa e muchanan. Nos komo grandi mester yuda otro pa e mucha haña un bon edukashon. Akinan nos ta papia di edukashon, no di enseñansa. Edukashon ku mester kuminsá na kas. Kaminda abo komo mayor mester disipliná, duna responsabilidat na e mucha. Kaminda e ta mira e rèspèt i responsabilidat ku e mucha mester tin ora e bai afó. Kevin, Atrobe, siman pasá òf dos siman pasá mi ta kèr sa nos a papia tambe riba e parti ei. Kaminda ora nos ta den kas, kada un den nos kas ta siña e mucha e kosnan bon, ora e sali bai afó, di mes e lo hasi e kosnan bon tambe. Pero hopi bia nos ta mira kon e muchanan chikitu, e muchanan chikitu ta hasi kos disparate. I dikon nos por bisa esei? Pasobra na kas no ta tin e òrdu, no ta tin e disiplina pa korigí e mucha riba e partinan ei. Pero einan atrobe nos ta bin bèk, e ta e konsekuensia ei ta bin di mes, pasobra si e mucha di dieskuater aña haña yu, e no por kuida, e no por duna e edukashon. Ku e dare officersnan tabata bai kas di e muchanan pa agresivo onbeskop ku e mayor por ta, kere mi nan ta baha kabes, ta bin mehoransa. Ta bin mehoransa e e maestronan di skol tabata mira kambio den e aktitut di e mucha paso e ta a krea un environment, un medio ambiente mas saludabel pero mas trankil, mas rustig. E mucha ta haña tempu pa konsentrá riba su tareanan, riba su lèsnan di skol, e ta haña tempu, e ta haña e e trankilidat pa konsentrá, lèt òp den klas. Bo sa ta tin òf ta tin no tin pruebanan palpabel. Mi tin nan i dia meneer Plantijn ke, dia minister Hato ke, mi ta mustr'é nan. O as riba esei mi por bisa, Der nunka no a drenta na Prins Bernhard School. Pasobra no ta tin mester. No, no, no. No ta tin mester pasobra e maestronan ku mayornan tabata riba bon liña. Nan tabata komprondé otro. Asta awor ki Mi tin como Ku nos a bin 35. Prins Bernhard School ta pa kuya bo. Oh si. Ken mi tin como 35 laga mi bisa yu, mucha, ku awor ki ta hende grandi, ku nos ta den un app group. Ke einan bo ta mira e relashon ku nos ta tin ku otro, nos como maestro ku e muchanan di skol e tempu ei. Anto nos no ta tin bringamentu, pasobra nos ta splika e amor ku atenshon ku nos mester a duna. A bati kibra des pati na werki. E minister di hustisia di alkel entonces, ke me we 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 anyhow e swai a bati kibra der na werki. Polis tin mio koyasi ku bai sinta prets awor ku poko mucha na skol. I nos ta mira konsekuensia awor aki tòg. Nos ta mira bringamentu na skol, mayor ku maestro. Tur hende ta grita, Shonnan, un bia mas, mi no ke ripití mi mes, bini bèk ku e proyekto der. Insentí, bai papia ku Raymond Ellis, e ta e korpschef ainda, Kon nos ta hasi rebibá e grupo di polis der? Nos lo tin ku por ta reklutá otro der officers, esnan bieu, inkluso mi mes. Mi amigu bon Reginald Huggins tabata enkabesá e team. Mi ta garantisá bo, i mi por papia pa Meneer Huggins tambe, nos ta mas ku dispuesto pa duna un man, mas ku dispuesto pa duna un man por nada mes. Pa baha e Pasobra e ta afektá mi nietunan, e ta afektá su nietunan, e ta afektá bo nietunan, bo yunan. Aki trobe nos ta papia riba e vishon i futuro. Mesun kos, e vishon i futuro. Nos no mester wak e awor, pero nos tin ku wak kiko ta bai sosodé ku nos yunan, nan yunan i yunan di nan yunan. Bo sa ku e e e alumnonan tabata korigí otro ora nan ta hasi algu robes. Nan ta korigí otro ora nan hasi algu robes, hopi bia nan ta akseptá. Mucha ku mucha ta komprendé nan lenga. Nan ta akseptá, nan ta stòp, nan ta korigí. Ora kos bai fei man òf menasá di bai fei man, e alumno ta bin bati na bèl di e dad officer. Tanchi, tio, dit, dat, rarara, nos ta handle. Nos ta bai ataká e orígen, e paskiko e kos ei a surgi, nos ta elimin'é, nos ta handle, solushon'é, nos por sigui biba na pas ku otro. Muchanan no ta tin miedu pa bai skol, nan ta bai skol ku smak. Foral ora nan sa ku e tionan di dèr ta bini, nan ta bai skol ku mas smak ainda. Ku serio, e kos ei tabata algu sumamente plasentero komo un dèr officer pa hasi, e ta, mi ke usa palabra ingles, rewarding, e ta, e ta. Rekompensabo. E ta, si, un satisfakshon propio, si, komo un dèr officer, ègt. Bo a si'e ku kariño i amor. Oye Daisy, mi ta kere ku e kos ei ta un kos, esei ta e posibel solushon pa tur e agresividat ku tin na skol aktual. E lo no solushoná òf desolvé djawe pa mañan, e ta bai tuma tempu pa e alumnonan kustumá, pa e alumnonan ku e konfiansa ku e dare officersnan, e ta bai tuma tempu, el a tuma su tempu e tempu ei tambe, pero final de la kuenta bo ta mira e resultado. O mi ke bai un tiki Garantisá. Mi ke bai un tiki mas profundo tambe. Kaminda si nos na kas tin amor, ta duna atenshon na nos yunan, na lugá di duna nan un telefon laga nan bai handle nan telefon, check nan kosnan, papia ku nan, ta amigu di nan den kas. Anto yori nos ta mira ku nos ta hañando tambe un bon resultado. Asta Pasobra einan ora bo e duna dare amor i officer, atenshon, e kosnan ei ta bin bèk. asta einan e dare officersnan tabata duna guia. Nos no ta bisa nan ku e telefon ei ta malu, no, nos ta bisa e telefon ei ta masha bon, hopi útil i bo por hasi hopi kos útil kuné. Bo sa ku Pero bo tin haña tòg, bo tin haña tòg e siñansa kiko bo por yega Bo n'e sa den di e nan telefon. mes e muchanan tabata hasi tarea di spontaneo di nan mes riba nan telefon i nan ta bin mustra nan tanchi, nan tio, e dare officer nan ta bin mustra wak kiko m'a haña, wak kiko m'a descubri, wak kiko m'a Hopi, hopi, hopi bon. No, pero no, no comprende mi malu ora mi bisa e telefon, e mayor ta duna e telefon. E mayor ta duna e telefon, anto no ta check ku e mucha No tin kiko nada e por hasi robes ku e den telefon. esei. Esei ta e problema. Wak, mi Bo por comprende? duna un yu un mitrieur. E mitrieur riba su mes ta malu? No. E tin un paskiko ora ta us'é, berdad? Pero duna un mucha un mitrieur sin splik'é, Korekto. e ta bira un desaster. Kere Korekto. e ta mata su mes mayornan ku a a dun'é e kos. Esei ta hopi bon spliká. Korekto. Ke men bo tin ku duna e edukashon, bo tin ku duna e E guia guia. huntu kuné. Korekto. Anteori nos ta hañando nos mes ku un mihó Kòrsou. Awor aki tur kaminda tin bringamentu. Awor ta ehèmpel ku grandinan ta duna tambe e mucha ta tuma over. Si den nos komunidat gobernantenan ta bringa ku otro, e muchanan ta kere ku esei ta e kos. Anto nan tambe ta hasi meskos. Ata tal hende ta hasi mesun kos, ke men pakiko bo tin ku zundra ami? Anto esei, e kiko konsekuensia ku resultado ta? Kaminda nos ta den nos mes ku muchanan sin rèspèt, sin disiplina, sin responsabilidat, sin nada. Anto esei nos tin ku wak kiko nos tin ku hasi. Anto ora nos papia riba agresividat, nos ta papiando riba agresividat sin mas. Kiko ta e kontrali di agresividat? Amor. Kiko ta e kontrali di agresividat? Atenshon. Pa bo evitá e agresividat, bo ta duna amor, bo duna atenshon na bo yunan. Anteori nos a hasi kosnan hopi mas mihó den nos komunidat. Tabata hasi hopi. Kon di? Esei e derde officers. Kada un di nos tabata duna hopi atenshon. Atenshon un un mucha ta komport'é no. Bo sa mi tin un Mechelse herder na, bo konosé, bo amigu Sniper. Mi tin un Mechelse herder na kas. Bo sa un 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 kos chikitu. Ora mi yega kas, si mi no paga e ta bira no agresi, e ta kuminsá ranka sakudí porta, hasi bochincha, dispe haña un tiki ate, asina e haña e tiki ateshon ei, e ta rustig, e ta ketu. Bo no ta tende te ora Huig Lopez bini, bin pita, hasi bochincha tur. Ai, awor mi ke duna ehèmpel aki, nos ta nos tabata huntu ta koriendo den outo, anto nos a pasa meti banda Romeo kas, nos a pasando banda di Bernard school, Prins Bernard school. Anto mi ta bis'é, ata mi skol bieu aki. Anto mi ta laga e mes konta kiko el a konta mi dor over di tokante di Bernard school. Mi ta biba pegá e bandanan i mi sa pasa regularmente na pia bai un tienda ku tin pegá ei. Bo sa e atmósfera ku for di pafó bo ta mira paden ku raiskol, muchanan ta hopi uní ku otro, nan ta papia ku otro, nan ta hasi spèl, nan ta hasi wega, no tin agresi, ta reina un ambiente total riba e kuraiskol ei. Ratu ratu e ta provoká mi drenta kuraiskol, papia ku nan, hunga ku nan, pero mi ta purba di limitá mi mes paso e ambiente ta ègt serio hopi bon. I bo ta mira ku e maestronan nan t'ei, nan ta dumei ku e muchanan, nan ta guia nan masha masha bon mes. Dus p'esei Prins Bernhard School bèrdat ta un di e skolnan ku no tabata den nos focus tantu. Nos ta mir'é si, pero no ta tin mester di tantu atenshon di dèr. Si nos ta tin mester di bainan ta pa nos arestá Hugo ku ta director di e skol ei. Anto einan dor di kiko nos a logra esei? Pasobra einan nos ta tin mucha di tur nashon. Nos ta tin asta chines na skol i nos tur tabata trahando ku otro. E teamwork ku nos ta tin Kabes di skol huntu ku e maestronan tabata komo ta bisa formidabel, no? Deskomunal, mihó palabra, deskomunal. Pasobra nos tabata duna atenshon na e mucha. Mi ta duna un anekdota tambe riba e parti ei ku Mi a haña sa awor aki na grandi, ora ku e muchanan a bira grandi, nos a bezig den enkuentronan, pasobra mi tambe ta bai nan enkuentro, kaminda nan ta bisa mi, Meneer, nos a tin rabia riba bo! Awor mi ta puntra, awor a base di kiko? Nos ta duna tur amor? No, pasobra ora nos haña straf na skol, ora nos yega kas, nos ta haña dòbel, pasobra mamai ku papai ta Ta duna bosnan tur elogio y loke bosnan ta haciendo tabata un bon trabou, pero nos como mucha no tabata gusta esey, pasobra nos ta haña straf na scol y nos ta haña straf na Pero cas. nan ta mira e resultado E resultado awe nos ta mira. Y nos ta tin dominicano, nos ta tin ingles, nos ta tin tur tipo di mucha, pasobra nos tabata kere cu en berdad Tur mucha tin derecho riba enseñansa y bon enseñansa, bon atencion, amor. Nos tambe ta tin maestronan cu ta bai cas bai busca muchanan ora nan no bin scol. E muchanan no por bin scol pasobra nan no ta tin of mea of sapatu, anto nos ta bai busca nan anto trece nan scol. Pone nan baña bin bek bin scol cu nan. Tur e cos di nos tabata haci. Pues. Un elogio pa e maestronan di aquel entonces na Prins Bernhard School. Y manera Romeo ta bisa awor aki, nos mira e resultado awor aki, cu e cos ei a bay di generacion pa generacion, cu awor aki nos tin un Prins Bernhard School cu ta bon. Directivonan di skol of no no catolico pero mi ta e ta un skol publico, e directivo di skol publico, departamento di enseñansa tur tabata contra nos pasobra nos no kier a sigui e loke nan ta bisa nos pa haci. Nos tabata na skol, nos tabata duna e muchanan e loke nos ta kere tabata bon pa e muchanan y nos ta mira e resultado awe. Awe ku e relashon di nos ku e muchanan ainda t'ei, ainda t'ei. Pues, un elogio, un danki tambe na tur e maestronan di Prins Bernhard School ku tambe a yuda pa en bèrdat forma e muchanan aki. Anto aseka, aseka, aseka mi por bisa, si, aseka mi por bisa ku nos tabata kampion slagbal pa hopi aña i niun hende no por a kita e e trofeonan ei for di nos pasobra nos tabata bas den slagbal. I a a kousa di kiko? Bai yuda nan atardi, ta amigu di nan. Anto nan ta hasi tur kos pa bo pasobra nan ta mira ku abo ta duna nan amor, abo ta duna nan rèspèt i nan ta duna e kosnan ei bèk. Ke men un danki na maestronan, un danki na e alumnonan tambe ku a mira e e loke tabata duna i ku nan tambe por a yuda nan yunan pa nan tambe kana den e mesun direkshon. Bo ta tin mas pregunta of riba e loke nos a papia di idioma tambe nos por papia no Derly no a bin bek ainda pero nos por papia tog riba e partinan ei tambe. Bo ta tin un par di pregunta mas riba nan. Grace Marcos bonochi. No, mi no ta tin ègt pregunta ni remarke riba eseinan. Paso si mi cuminsa awor aki, mañan mainta deur Nos ta di tin mi papiando saca nos ainda. fecha aki den. Sí, pero te men, e, loke nos ta papiando akinan riba enseñansa, riba educacion, ta algo cu ta biba den nos comunidad. No ta por nada nos ta papia riba nobo generacion, no ta por nada nos ta papia riba era nobo pa Kòrsou, pasobra huntu nos tin ku traha ku otro den amor, den union pa nos por logra un mihó Kòrsou. Anto ta ken mester hasi esei? Nos komo grandi mester mustra e muchanan ku ta biniendo e direkshon. Nos mester duna direkshon. Anto ora nos duna direkshon ku nan bira grandi, nan por sigui riba e bon direkshon ku nan a haña i drecha e loke nos no a duna nan korektamente. Anto esei ora bo pasa e batuta over na e mucha, ku e mucha en bèrdat por kana riba e kaminda ku ta korekto i bon. Ta p'esei nos ta bisa. Esaki ta e mesun, den e mesun liña. Nos hóbennan ta bai afó bai studia, pero no tin lugá pa nan bin bèk bin hasi e trabou pa edifi sigui edifiká nos pais. Nan ta yuda otro paisnan pa bai dilanti, pero ta aki bèk nan mester ta. Nos ta tene diferente mandatario ora nan ta bayendo afó, bayendo Hulanda ku nan beka. Kòrda bosnan tin ku bin bèk. Pero e palabra na e momentu ei Ta na boka. no ta no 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 tin balor. E mester ta un kos kontinuo, for di kumienso, for di ora bo ta na kas. Bo tin ku kuminsá siña muchanan tende ki bosnan ta haña chèns di studia, bosnan mester bin bèk bin yuda. Awor ki nos tin e problema ku nos tin hopi hende grandi i tiki Hoben pa traha. Ken e hobennan no por furni pa e hendenan, e grandinan haña nan penshun. Anto nos tin problema riba e parti ei atrobe. Ken ta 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 kritiká ku no por duna e grandinan nan penshun. Hopi di nan ku a paga pa nan penshun mes no ta duna e AOW, no ta duna indexering, no ta duna nada dje kosnan ei. Anto nan ta kritiká ku no tin mucha. Pero si abo mes komo mandatario no ta hasi e trabou korekto pa en bèrdat logra haña e muchanan bèk aki pa hasi e trabou ku e grandinan ta bai laga, anto rei nos ta sigui bai den verdoemenis. Awe tardi nos tabata papia riba e partinan ei. Kaminda nos ta mira kon Kòrsou ta bai atras. Tur kaminda tin problema. Den tur ministerio, den enseñansa, den finansas, den ekonomia, den salud, salubridat, tur kaminda. I pakiko? Pasobra nos no ta dunando e amor i e atenshon ku nos mester duna na tur hende. Nos tur mester di otro. Nos tur mester di otro. Nos tur mester yuda otro. Nos tur mester tei pa e otro pa en bèrdat edifiká e pais. I manera nos a yega bisa un par di tempu pasá, ku e presidente di Merka a laga a yega bisa, No warda te ora pa e pais hasi pa abo. Abo tin ku hasi e pais. Ta p'esei mes nos tin ku pone man na obra. Nos tin ku kuminsá na kas. Siña nos muchanan e disiplina. Siña nos muchanan e ehèmpel. Duna nan e ehèmpel. Siña nan kiko ta nan derechi. Siña nan kiko ta disiplina. Siña nan kiko ta rèspèt. Siña nan kiko ta responsabilidat. Anto ora nos ta mira unda nos ta bai. Tempu mi tabata chikitu, nos tabata bai skola tardi. Nos ta bin bin kas bèk mèrdia, diesdos or, pa nos bai bèk skol pa un or. Nos ta kome huntu i nos ta bai skol bèk. I kada un di nos ta tin un tarea pa nos por laba e tayónan ora nos kaba. Anto ora e tayónan no wòrdu labá, ku nos no laba e tayónan promé ku nos bai bèk, ora nos yega bèk tres or di atardi, e tayónan t'ei ainda ta warda nos. Pasobra ta un responsabilidat di nos. Kada siman ta tin un ku mester a hasié. Anto esei a duna nos kada un un disiplina, un responsabilidat ku nos tin pa otro. Kaminda tur kos mester ta limpi ku e otro por usa un biaha mas òf e siguiente dia na bon. Anto t'esei ta e partinan ku nos ke papia, nos ta papiando riba dje. Gobernashon ta nifiká wak dilanti. Gobernashon ta nifiká wak pa bo pueblo. No ku palabra so ku mi mi kurason ta bati pa e pueblo, pero kiko ami mes ta hasiendo pa e pueblo? Nèt nèt nada. Nos ta wak nos mes saku. Nos ta wak kiko nos mes por logra pa nos mes. Pero nos no ta wak pa e pueblo. Anto einan nos ta fayando ketu bai. Ta p'esei nos ta papiando riba e era nobo. Ta p'esei nos ta papiando riba amor pa otro. Ta p'esei nos ta papiando di union bou di otro. Kaminda huntu so nos por logra pone e pais aki riba un pedestal. Nos por grita ku e di Blue Wave. Pero si nos no tin e responsabilidad, si nos no tin e disciplina, si nos no tin e respet pa otro, si nos no tin e cosnan bon caminda nos por haci pa otro, anto rei cuanto blue wave cu bo tin, cuanto red wave cu bo tin, cuanto wave cu bo tin, e no ta bay logra net net nada. Dus dor di esei nos ta papiando riba e era nobo. Pa es motibu ei nos ta papiando riba amor pa otro. Pa e motibu ei nos ta papiando riba union bou di otro. Ta pa e motibu ei nos ta sigui papia riba e kosnan aki. Anto ora nos ta bisa era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pasobra ora nos hasié huntu nos lo logra yega edifiká un pais. Ku nos por ta orguyoso di dje. Anto e ora nos por bisa, nos ta orguyoso di ta yu di Kòrsou. Awor ki nos no por ta orguyoso di agresividat. Nos no por ta orguyoso di kosnan ku ta bayendo robes. Ta p'esei nos mester ta orguyoso di e kosnan bon ku nos ta hasiendo i e kosnan, e resultadonan bon ku ta sali for di tur e kosnan aki. Pues, Romeo danki pa bo pa bo Sintonia. Sintonia. Nos danki ku bo aporte tambe. Durley a bin bek, ke nos tin ku stop, nos tin ku stop ku nos programa. Nos a bin bek aki un siman. No, no, aki un siman no. Na un siman, na ocho, ocho dia. Aki dos siman. Aki dos siman nos lo ta bek den na Delta aki. Den nos programa, bo programa, ora nos bisa nos ta bo programa tambe, Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pasobra abo tambe mester yuda pa edifiká e pais aki. Abo tambe mester yuda pa pone e e e Kòrsou riba e plano mas haltu ku tin. Anto nos ta bisa nos ta bon yu di Kòrsou. Nos ta orguyoso di ta yu di Kòrsou i nos ta kla patriotikamente pa yuda e Kòrsou aki pa bai dilanti. I ora nos yuda e Kòrsou aki pa bai dilanti, kada un di nos tambe lo bai dilanti. Danki pa bosnan sintonia. Nos lo ta bek aki dos siman den Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Bye bye. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso. E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará.